em mới hôm nay anh tao đi bảo tăng hết làm một số cái sai tăng hết thì thì mà này cái đó hospital thằng cả cancer hospital cái cancer hospital này tụi phải cả rồi vào đó tụi phải cái rồi vào này 사람 서자고 랑마 서하다 바보 뭐 소리 하는 거 모르나 어머 무슨 소리 가오니 아 뭐야 무슨 하 사이버 서럽은 하나 바보 뭐야 뭉땀이 가오니 রবি দেবর মা 어느 পারা 뭉땀 mo ke poroka sodar para jago 어제 mo 그게 jogoni amara 그럼 lukurongno hingka kato phanyai obisebar tani bisil barang ke samu bujonong naita 어 다. ini 12 takar jolani sini sar bi bisojit ko kolonyo angkoyo abono sini bujonong nani sakan kisa rang soba mangka ka ba sini samu samani abono je mansak soba ka ba belai ke sajamani rang pusabo gering gei tongka je hospital go naimabo rang bai thangka ke jaga kisani satongmabo jaga rogroi naika babuno ke phano se thangai malaya mono bakharok dukhu nangai tong 엔나 그리네 gurui borong no sen kheto kisani satongmabo abono babuno nanyani hini kheto re rogroi mana khe ini mungkin sama ani